Àgbẹ̀ ọlá bàtà ní mọ́dọ̀ ṣàn ọlá bàbá wọn ní mọ́mọ́ yan ọpẹ́lọpẹ́ àgbẹ̀ tí ó jẹ́ kíyan jálù ìran yìí kì í ráwọn ebi ọ̀rẹ́ ọba ọ̀rẹ́ ìjòyè orílẹ̀ káyàkáyò tó bá ń toko bọ̀ áyàwó ẹ̀dìtì áyàwó tàkúté tó ti jẹ sójú òpó lálá oko tó bá pẹran àfìjìyàn alẹ́ ni àgbẹ̀ oníjà mọ́dún àfi títa lóko bọ̀kọ̀ àbọ̀kọ̀. Oríkì àpẹja. Apẹja ni mí, olówó ló ń jẹja, ọjà lẹ̀rẹ́ àwọ̀, èmi lápẹja jẹ fọ́bàjẹ́ láàfin, àfikèrè mẹ́ja lódò fún jòyè, má sì fi àwọ̀ gbẹ́ja kó nísàlẹ̀ omi, apẹja bá ní dòwò pọ̀, apẹja bá inú búṣọ̀rẹ́, nítorí ẹja kì í gbé pápá, àfi inú omi, ènìyàn tó bá lè kígbe òtútù, kó má lè ṣiṣẹ́ apẹja, iṣẹ́ ńlá lápẹja ń ṣe. Oríkì alágbẹ̀dẹ. Àgbẹ̀dẹ ìbá tètè dáyé ọmọ alágbẹ̀dẹ nìbá jẹ́ tí n bá finá á kí n pé mo ṣeun àgbẹ̀dẹ ló rọ àdá òun náà lọ ràbẹ ṣékélé òun náà lọ ràbẹ tí mo fi ń rọṣù jẹ èyí tí akọmọ nílà ń lò àádú lójú àádú lẹ́nu àtúnṣàgbèsàlẹ̀ wòmùwòmù. Ẹ ṣé o, kí lorúkọ tiẹ̀ o? Ọládìtì. Kí lorúkọ tiẹ̀? Àjàyí Òkúta. Kí lorúkọ iléèwé yín? First Africa Church Mission School Ìpájà. Ìpájà létí olókùta. Ṣé Ìpájà Yorùbá rè etí olókùta? Etí olókùta. Ẹ ṣeun púpọ̀. Ọlọ́run á túbọ̀ máa fún yín ní ọgbọ́n ìmọ̀ àti òye o. Àṣà àti ìṣe wa kò ní parun láṣẹ Elédùmarè. Bóyá ẹ kọrin Yorùbá kan fún wa. Ọmọ Yorùbá. Ni mí, gbogbo ìlú sì mọ̀ mí. Nígbà tí mo bá wege oyè, kí ẹ sọ bí mo ti rí. Ọmọ Yorùbá, ọmọ Yorùbá ni mí. Gbogbo ìlú sì mọ̀ mí. Nígbà tí mo bá wege oyè, kí ẹ sọ bí mo ti rí. Ọmọ Yorùbá, ọmọ Yorùbá ẹ fi lùsí fún wọn. Gbogbo ìlú sì mọ̀ mí. Nígbà tí mo bá wege oyè, kí ẹ sọ bí mo ti rí. Ọmọ Yorùbá, jó òjò. Gbogbo ìlú sì mọ̀ mí. Nígbà tí mo bá wege oyè, kí ẹ sọ bí mo ti rí. Ẹ ṣe àṣeyí ṣàmọ́dún o. Àṣà àti ìṣe wo ní parun láṣẹ Elédùmarè.